ดองจาเมฆขี้จันตรีบางชัดเตีบชยดโจจับหอกกัดตือเตียงปรำใบยุบทงไงองกีดอกปรำกาขายปิงโบรมัยเตีบบนโบรัยกุมรูปทงไงโจจาผู้โตอองเวรียนบงกุลยิงดอลกำปุ่นจรดอองอาจหมดจบอัดกบมูฮานุโกโอจีชีมสร้องรุมดอกจีเอาวิปนกรูวังวังสังกราชตมโพสาโตลบัยปิงโลกาឥឡូវនេះយើងមានស្ត្រីប្រហែលជាជាង10នាក់ហើយមានទាំងមនុស្សចាស់ម្នាក់ផងគាត់ឈ្មោះម៉ែឡាំហើយគាត់ស្លូតអូនិយាយអញ្ចឹងក៏មានអ្នកជំនឿមកពីកងតបពិសេសប្តីរបស់ម៉ារនីក៏មកច្រើនដែរអញ្ចឹងយើងប្រហែលជាមិនសូវអត់ទុកដូចមុនគិតទេអញ្ចឹងជួយទ្រាំមកជួយឲ្យខ្ញុំតិចមកខ្ញុំឃ្លានមកជូនណាហាថាម៉េចនេះឯងកុំប្រាប់ណាថាមានផ្ទៃពោះទៅទេណាអូយបានចឹងល្អអើយខ្ញុំគិតថាខ្ញុំទៅរៀនឆ្មបមុខទៀតតែម្ដងទៅល្អជាងពីព្រោះថាថ្ងៃក្រោយនឹងបានសម្រាលកូនឲ្យម៉ារនីហើយនេះកូននៅក្រោយនេះហ่ะសម្រាលនៅពេទ្យយើងនឹងហើយអូម៉ារនីគ្នាមានរឿងមួយប្រាប់ឯងអាប្រធានកងឆ្លប់ដែលនៅភូមិពេទ្យដូចវាជេរស្ដីឲ្យយើងហ៎ឥឡូវវាក៏មកសម្រាលនៅទីពេទ្យយើងដែរថាខ្ញុំឃើញវាស្អប់ខឹងវាខឹងម្ដងចង់តែចាក់ទឹកសុខឲ្យវាងាប់ចោលតែម្ដងតាតាំងលីធ្វើអញ្ចឹងអត់បានទេណាយ៉ាងជាពេទ្យត្រូវតែជួយគេគ្រូពេទ្យទេមិនអាចធ្វើអញ្ចឹងបានទេអ្នកណានល្អឬក៏អាក្រក់យើងមិនដឹងទេយើងដឹងតែជួយគេគឺជួយសង្គ្រោះជីវិតគេនិងជួយព្យាបាលគេឲ្យជាសះស្បើយនេះគឺជាសិលធម៌វិជ្ជាជីវៈរបស់គ្រូពេទ្យចាំស្អែកចាំខ្ញុំទៅមើលគាត់យើងត្រូវតបស្នងគាត់ដោយអំពើល្អយើងមិនត្រូវសងសឹកតាមអំពើអាក្រក់ទេបើមិនខុសសិលធម៌វិជ្ជាជីវៈរបស់គ្រូពេទ្យក៏វាបាបកម្មដែរណាតាំងលីយើងត្រូវខិតខំសាងអំពើល្អទៅបានបានទោះមិនបានជាតិនេះក៏វាបានជាតិក្រោយដែរណាតាំងលីម៉ារនីទឹកចិត្តរបស់អស់នេះក៏ដូចគ្នាជាមួយនឹងចិត្តរបស់បងម្នាក់គេធ្លាប់ធ្វើបាបអស់តែអូនបានជាអនាគតចង់ជួយព្យាបាលឲ្យគេចាប់ជីប្រពន្ធរបស់អស់មិនមានបាបអីណែនាំទេទេវតាគាត់ចំណុចលើឲ្យខ្ញុំបានជួយប្រពន្ធចិត្តមុនអូនបន្តតាមផ្លូវរបស់នេះរៀងរហូតទៅស្របតាមដំណងរបស់ប្តីអូនមេវិជាការអូននៅចាំមុខបងបានអត់បងគឺជាប្រពន្ធបងឡុងប្រធាននយោបាយយោធាតំបន់21បងសំអាតខ្ញុំចាំច្បាស់ណាស់បងសុខសប្បាយដែរទេបងសុខតែកាយតែក្នុងចិត្តគឺពិបាកខ្លាំងណាស់ដូចប្អូនដឹងស្រាប់ហើយគេបានយកប្តីបងទៅលុតដំតាំងពីកូនបងមិនទាន់កើតរហូតដល់ពេលនេះកូនបងកើតចេះដើរនៅតែមិនទាន់ស្គាល់មុខឪពុកគេទេកូនប្រុសក៏កូនស្រីបងសំអាតគឺកូនស្រីហើយបើនិយាយពីរូបរាងវិញគឺដូចឪពុកគេណាអញ្ចឹងចឹងប្អូនមេបញ្ជាការមានណែបានដំណឹងពីប្តីរបស់បងទេបងសំអាតខ្ញុំគ្មានអ្វីក្រៅពីអាណិតបងឡងបងស្រីនិងក្មួយស្រីនោះទេកម្មាភិបាលដែលបានទៅរៀននៅក្រៅប្រទេសមិនថាប្រទេសណាក៏ដោយគឺត្រូវអង្គការប្រមូលយកទៅលុតដំខ្លួនរៀនសូត្រតែទាំងអស់នោះ
Khi mà đặt bằng lòng này, quất chỉ mấy bình chia cá để cứu ai cướp này. Khi ông liên số bị quất bàn trả, hai quất cứ tục chặt khi ông trả đặt này. Hai chỉ biết xem, cứ ca nghe sẽ nói thì ca cứu phản tì. Mong đăng, mong lòng ban để giải pháp bằng trả na. Vì đường ôn mấy bình chia cá, hai bong có thọp khơi ôn mấy bình chia cá, ta cứu phản tì nói ở tiếp đây là bỏ bong, nào ấy thua bay. Môn pê để vay tì tăng tần lệ bắt. Bẹ cả đá chân năng mới qua một buồn rồi chắc buồn. Rồi vô tay này dây rương. Đám lấy xua bà ôn mê mình chia ca ở chân. Bóng lư tăng lên này dây tha. Bà ôn mê mình chia ca cư miên rụp xùm rõ. Rõ xa áp nè. Tiếng sụp hiệp liệp xa tiết phong. Ta kê chỉ con chàng nạ đây. Nói chết kia tê. Cứ nhạc ca khăn nào sắp rồi chứ mà. Nói tôn mốc nằm phung bóng. Nhạc sổ phê bật sọc hay cái chè. Ồ, và hai chị sẽ ác lăng nó hát một tớ. Ồ, nô, bà vốn xem một đó là mồm. Mà rồi này. Mà ồn, mà ní mốc. Ní kì chị bông xe dầm ạ. Bà bốn bằng lông và thiên này dọc mà dọc thiên là bằng một phái mùi. Chùm liệp sữa bằng sợi. Chà, ô con bà ôn sợi. Bà ôn sợi bất chì xa xa ác lăng nà. Chẳng ta bàn chì bà ôn mê bình chia ca. Chà ta ốc lọc ở đây bò. Xong riêng ca tăng phải môn đồng đó mọc mà lại. Hai mê bình chia ca này dây tha. Bà ôn nó khang được ca khăn nào. Mặc khang tình lê. Chùm này bò nó trai mặc khang. Bà rê bà sọp khai kể chè. Bông xùm ẹp. Dương dục ní mình ai ca tập pin nè chúng mình đừng có môi sợi tê. Vì vụ thà dương mình chỉ nấu thông mệnh nào tập bay nè nó. Hả? Cái anh mình tập ôn mềm chia ca hay nằm phập ôn ta hả? Mình để nam mau mà nè tí. À tôi mùi nốt sửa tê. Bạch cái nơi mông phôi ấy tê. Vậy tới nơi tập chúng mình mà là ní tại ban này. Mình chưa bóng xua mà là ní mới. Ní ban này thà ôn cầm bông tập miếp tay bua mẹ nế. Chạp bông. Chúng mình tay bố con tì bì hai. Con tì mùi xa lạp. Cô mang dưới bì rừng anh. Mọ, anh cười xin thế. Bọn xa bạc, đang lên cười xin thế. Khi nhóm mê rừng môi trong phát mặt tầng ọc này. Cái anh lô mà nằm lực. Cứ xa ai ní. Chúng mình lên tầng ọc này từ điên này. Tha mấy. Bà ôn tờ riêng nè. Tờ riêng tiết à. Nịp tay bong tăng bị tờ riêng mà. Mình toàn tờ lọc màu vinh thế nè. Mày tờ bong sao đây. Cứ tờ riêng bất vật gọt. Nếu ông phiệt bọc nhóm. Tớ mình chôn tờ riêng cho nó đọc nè. Hai bà bốn nè tiết ní. Ngay sáng nên thua đồng nào bị ông gặp hiếp. Tớ can sốc đồng bài à nó. Bố tha sẽ là nè dục bái. Cứ nếu vọt đồng bài à nó. Cho mình bong mềm ca sẽ phải tha. Chăng giấy ấy. Bong chăm giấy mất. Rương ní cứ chỉ được bằng lóng. Nâng bóng xâm án. Bóng xâm án ở trạm bàn ọt. Các vị bẹt cả đá chân em bóng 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 rồi chất sợ bốn. Tại bóng lóng nửa phùm thơm mò bệnh sau đó bóng khó mông. Chia tiết bằng chia cá xâm mò rồi phùm cao. Muốn bê vây lúc cho bằng tiền tử lệ bệnh. Bóng lóng hào khá nhóm phí xâm mò rồi phùm. Một cuộc phán tí riêng trong phán ca vây lộn. Khá nhóm xâm ra. Một cuộc phán tí nửa phát tẹp bóng lóng nửa bóng xâm án. Dục mùi nốt. Cứ khá nhóm nơi chỉ muốn đến sổ chiệt. Cuộc phán tí và hai chiếc đó mong đọc cả lại dục. Sắp tại bóng lóng. Nước khuyên mòn sáng ngào. Bên nút bà hai chiếc bóng xâm áp. Chanh con phong còn đần. Bạn chỉ bị nạp ở đây bà bốn ní. Khuyên mòn sáng ngào từng dục. Khi nhóm bị nạp sở chiệt. Không đa tinh mòn nạp hôm nữa. Rô ốc bên tầng hôm. Bà rút để xa ta. Vô chất cho bà anh này. Ta rô tình bàn sao. Tăng bị đang phùm bà hốt đòi trong phùm. Bà ôn sáng này xa đã bọc nhóm bà rạp thà. Tiếp bóng lóng. Miên mê mòn cà rạp phùm. Khi nhóm hai đang sở chiệt. Cậu bán bắt tờ xa mình thà. Chắc muộn bằng lòng thua si tên bà đoàn tê. Tại khi nhóm chạy à có môn tê. Sợ chết có một chạy. Trong nâng hai ơi. Đại mê bình chia cao con tộp. Hai khi nhóm thá. Chỉ mê tộp à cha. Bố rút con tờ à có môn. Có mình hình xâm lạp hồn. Bên đời sau thật đã bỏ yêu rô môn. Bằng lòng cả tranh tê. Con sẽ điện xa sâu. Châu mơ san hai nè khi nhóm bỏ yêu rô môn. Ai sợ chết. Công phong tệ đám bài. Hai nàng đám tất ngào môn. Sắp tại một lòng con dì thà. Xâm rách. Môn ít đối chỉ rô môn anh. Khi nhóm gửi trả lời bình thà. Món ở bình tập hùm. Bởi đồ mênh ấy là miền rộng đôi khi nếp bọn. Bọn lông ở chất.
con có chỗ tư rút cho chạy bớt mơ khăn trung môn bọc con. Anh tham môn anh môn anh mên. Bụi ạc lọc lọc ơn đi. Án tại anh cha. Hay bụi cái nhóm con nọc đi sai tên vào đoàn tư. Sát tay bằng lống vô sở rộng sốt đã bố môn chất đọc màu. Cứ vô mà đạn nó không chạm đầy. Hai con gì thà bác bán chạy chỗ xì mê hai nữa. Bằng hai tầng bố ngoài ở tay vào đoàn tư. Mong anh chỉ được phơi chân tất cả, ắt khát mềm chưa ca còn lo riêng thế ấy mong. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.